Sabes que existe un planeta máis quente do que Mercurio, mesmo estando máis lonxe do Sol? Ese planeta é o Venus. Venus é o segundo planeta a partir do Sol. Ten un tamaño moito parecido como o da Terra, por iso é chamado de planeta xémeo da Terra. A pesar de Mercurio estar máis perto do Sol, Venus é o planeta máis quente do sistema solar. As temperaturas poden ultrapasar os 460 graus Celsius. Isto acontece por causa da súa atmosfera, que funciona como un efeito de estufa xigante e prende o calor. A atmosfera de Venus é moito densa e composta principalmente por dióxido de carbono. Tamén ten nubes de ácido sulfúrico que son moito peligrosas. A presión na superficie é cerca de 90 veces maior do que na Terra. Un día en Venus dura máis do que un ano. Demora 243 días terrestres a girar sobre si propio, mais apenas 225 días a dar a volta ao Sol. Venus gira ao contrario da maioría dos planetas. Iso significa que o Sol nace no oeste e póese no leste. Venus ten millares de vulcóns. Tamén cientistas acreditan que algúns aínda poden estar activos. Os humanos non conseguirían vivir en Venus. O calor extremo, a presión moito alta e os gases tóxicos tornan iso imposíbel. Algunhas sondas espaciais ya visitaran Venus, como as misións Venera. Elas conseguiran pousar, mas duraran apenas algúns minutos debido ás condicións extremas. Venus é un dos obxectos máis brillantes do ceo. Por iso é moitas veces chamado de estrela da mañá ou estrela da tarde. Venus pode parecer moito bonito visto da Terra, mas é un dos lugares máis extremos do sistema solar. Si gostaron, pongan like e subscribe e nos vemos á próxima, aventureros.